bless you. Avec mon Dieu avec nous. Mon Dieu béni nous. God bless you. Bon, pasteur dit, m'da prié de manche long, oui, parce que God, I was praying for it to be longer. à ce moment par contre ça passé mon petit un peu timide toute soirée. Yeah, I don't know what happened tonight. I'm a bit more shy than any other nights. Mais moi quoi mon Dieu a fait grâce quand même. But I know God will do it. Et avant de commencer, nous faisons un coup de prière. Before we start, let us pray. Dieu le Père, Dieu de gloire, Papa qui est dans le ciel, là, nous bénissons encore une fois. Nous disons merci. Merci pour grâce, pour bien faire. Merci pour l'opportunité que vous avez nous. Côté nous qu'à camper là, à soir, Seigneur, pour nous parler pour. Malgré qu'il y a une bouche qui est plus propre, Seigneur, qui est pas. Il y a l'autre monde qui est moins passé, Seigneur Jésus, mais vous faites grâce quand même. Amando, Seigneur, que Saint-Esprit, Seigneur, va accompagner. Pas quitter moi-même avec Serminant de camper là pour contre nous. Que toute parole qui va sortir dans la bouche, Seigneur, va diriger par vous-même. Que comme ça, Seigneur, pas moi-même qui prêcher, moi qui pas parler à Seigneur Jésus, on va bénir d'abord et après ça, le peuple va bénir. Et nous, on va glorifier. T'as pris, Seigneur, prends contrôle, non. Prends contrôle, ça nous va dire, ça nous va faire, Seigneur. Pas quitter nous camper là pour contre nous. Nous comptons sur nous prions pas comme monde qui bon, qui digne, qui mérite, mais nous prions au nom de Jésus. Qui règne, qui vit pour le temps et l'éternité. Amen. Amen. So tonight, I swear, I would like for you to open your Bibles with ouvrez me Bible nous ensemble avec moi. in the book of 1 Samuel, Dans le livre 1 Samuel, chapter 16, 1 Samuel chapitre 16, verse 1 to 13. verset 1 à 13. When you find it, you can say amen. Là, je ne dis Amen. I'm going to be reading for you first in English, and Sister Milan will read and M'appelez pour en anglais, Creole c'est or maintenant French? appelé en créole. 1 Samuel 16. 1 Samuel 16. The Lord said to Samuel, "How long are you going to mourn for Saul, since I have rejected him as king over Israel? Fill your horn with oil and go. I am sending you to Jesse of Bethlehem, because I have selected a king from his sons." Samuel asked, "How can I go? Saul will hear all about it and kill me." The Lord answered, "Take a young cow with you and say, 'I have come to sacrifice to the Lord.' Then invite Jesse to the sacrifice, and I will let you know what you are to do. You are to anoint for me the one I indicate to you." Samuel did what the Lord directed and went to Bethlehem. When the elders of the town met him, they trembled and asked, "Do you come in peace?" "In peace," he replied. "I've come to sacrifice to the Lord. Consecrate yourselves and come with me to the sacrifice." Then he consecrated Jesse and his sons and invited them to the sacrifice. When they arrived, Samuel saw Eliab and said, "Certainly, Lord's anointed one is here before him." But the Lord said to Samuel, "Do not look at his appearance or his stature, because I have rejected him. Humans do not see what the Lord sees, for a human sees what is visible, but the Lord sees the heart." Jesse called Abinadab and presented him to Samuel. "The Lord hasn't chosen this one either," Samuel said. Then Jesse presented Shammah. But Samuel said, "The Lord hasn't chosen this one either." After Jesse presented 7 of his sons to him, Samuel told Jesse, "The Lord hasn't chosen any of these." Samuel asked him, "Are these all your sons you have?" "There is still the youngest," he answered, "but right now he's tending to the sheep." Samuel told Jesse, "Send for him. We won't sit down to eat until he gets here." So Jesse sent for him. He had beautiful eyes and a healthy, handsome appearance. Then the Lord said, "Anoint him, for he is the one." So Samuel took the horn of oil and anointed him in the presence of his brothers. And the Spirit of the Lord came powerfully on David. From that day forward, then Samuel set out and went to Ramah. The word of God.
Amen. 1 Samuel 16, verset 1 à 13. Il dit, Seigneur dit Samuel comme ça, qui le suspend gagne la peine pour ça il. C'est moi-même qui vais jeter pour le parois peuple Israël là encore. Plein petit pot ban ou dans l'huile, lever ou aller. M'a voye ou la ville Bethléem, car yon homme yorele Isaïe. Parce que moi choisi yon nan petit garçon lieu pour le vinoir. Samuel dit li, qui j'en voulais ouais ou qui j'en voulais moi faire bagaille comme ça. Si ça il kon vin comme ça, la ptouyem. Seigneur répondit, prends yon jeune petit gazelle avec ou et puis ou dit, moi vin faire un service offrande bête pour Seigneur. Ou inviter Isaïe dans service là. Moi-même m'a dit ou ça pour faire. Ou mettre moun m'a dit ou là à part pour service ou devant. Samuel fait tout ça Seigneur te dit le faire. L'aller la ville Bethléem, chef qui est responsable de la ville, yo vinn rencontrer. Yo tout te gen quelque sauté, yo te dit comme ça. Est-ce que c'est pour bien nous venir ici là? Samuel dit, oui, c'est pour bien nous. Moi viens faire un service offrande bête pour Seigneur. Allez mettez-nous dans condition pour nous faire service pour bon Dieu. Après ça, n'a vinn avec dans service là. Il demande Isaïe ensemble avec petit Lio pour te mettre dans condition pour faire service pour bon Dieu tout. Les fini, il invité dans service offrande bête là tout. Les arrivé, Samuel ou Eliab, yon petit garçon Isaïe yo, li dit dans quel. Nèg ça qui campé devant l'hôtel là, certain c'est lui-même Seigneur choisi. Mais grand-mère l'a dit, pas garder sous belle apparence li, ni sous belle hôtel li, parce que moi mettel sous côté. Mais pas juger valer un monde genre les hommes fait là. Les hommes garder sous ça qui paraît devant Dieu, mais moi-même, moi garder ça qui n'a qu'un monde. Après ça, Isaïe fait relais Abinadab, yon l'autre na petit garçon yo. Di menel by Samuel, mais Samuel dit, ça tout, c'est pas lui Seigneur a choisi. Isaïe fait mener Chama devant Samuel, mais Samuel dit, ça tout, c'est pas lui Seigneur a choisi. Comme ça, Isaïe te mené 7 na petit garçon yo by Samuel. Et puis Samuel dit Isaïe comme ça, non, Seigneur a pas choisi youn là-dedans yo. Laisse ça, Samuel dit Isaïe comme ça. C'est tout petit garçon yo ça? Ou pas gen l'autre? Isaïe répond, oui, moi gen yon petit dernier, mais là mène mouton yo nan l'al ba manger. Samuel dit, voyez chercher parce que nous pas commencer service là tout temps il pas venir. C'est comme ça Isaïe voyait chercher ti homme là, yo menel venir. C'était un jeune garçon avec belle tige, cheveux te yon ti couleur cannelle. Il te gen belle figue, Seigneur dit Samuel. Meni, campé non, vide lui sous tête li. Samuel prend ti pot ban l'huile là, li vide sous tête David. Là devant tout frère yo, là même l'esprit Seigneur te descend sur David. Depuis jour ça, il pas de chambre quitter. Après ça, Samuel levé, il tourne la ville Rama. Ça c'est parole bon Dieu. Amen. So for contextual reasons, let us go back a few chapters of this story. Pour raison contexte, on va aller dans quelques chapitres de l'histoire ça. So we all know that Israel used to be governed by God. Nous tous connaissons Israël te kon gouverné par bon Dieu. But prior to this event, Mais avant événement ça, they went through a change of government. yo te passé dans un changement de gouvernement. Because what happened is that they didn't want to be governed anymore by God. Parce que ça devient arrivé, yo pas de besoin pour bon Dieu t'a gouverner encore. They were attracted by the physical things that their neighboring countries or nations were doing. Et yo te vinn attracté par façon yo l'autre en pays yo t'a fait. And they failed to appreciate the mighty work of God. Ça vinn faire yo pas ka vinn apprécier tout ça bon Dieu t'a fait pour yo. As a result, they rejected God as their own Kounya comme un résultat ça vinn faire yo vinn rejeter bon Dieu. their own king, and wanted to be like the other nations by having a visible king, a Yo physical rejeter king. bon Dieu qui te roi yo kounya yo besoin yon monde qui pour roi pas yo même genre l'autre nation yo te gagné. A king that is not like God. Yon roi qui pas même genre avec bon Dieu. A king that can and will die. Yon roi qui capable mourir. A king that
will betray them, Et yon roi qui capable trahir. a king that can and impose taxes on them, Et yon roi qui capable faire yo payer taxe. a king that will take their sons and send to war, Et yon roi qui apprend petit garçon pour voyer dans la a guerre. king that will take their daughters into slavery and concubines, Yon roi qui apprend petite fille yo pour esclave avec madame yo. and a king that comes with a lot of afflictions. Et yon roi qui vient avec un pile affliction. So the state of man's heart was horrible during that time. Donc état que les hommes te sale en pile dans les ça. God always wanted to establish a relationship with man. Bon Dieu était toujours besoin d'établir une relation avec les hommes. And by doing so, he wanted to do it so he can extend his kingdom on earth Il était besoin de faire ça pour être capable d'agrandir le royaume ni sous terre through the people of Israel. à travers le peuple Israël. Là. But they had other plans. Mais yo même yo te gen l'autre plan. Their hearts were filled with corruption. Cœur yo te plein avec corruption. So today I've come to speak to you about one of many leading causes of mankind's. Et jodi am le vinn parler avec ou de yon nan parmi One of many leading causes of mankind's deplorable state. yon nan parmi en cause qui nan que les hommes Qui cause men vin déplorable ou qui vinn cause les hommes vinn déplorable and unrecognizable et qui pas capable facile à reconnaître and embarrassing state. et qui vraiment embarrassé. And that is the heart. Et ça c'est cœur. Not just the heart, but the autopsy of the heart. Pas seulement cœur, mais c'est autopsie cœur. Amen. So the heart is like a power supply. Et cœur c'est un Son source source d'énergie. d'énergie. It gives life to the body. Li bay vie avec quoi? And without that energy source, Et sans source d'énergie ça, nothing else will work. pas gagne cap travail. So the system, our system, won't even turn on. Le système nous pas même ouvrir. So the heart creates like actual electrical pulses Donc cœur a créé des pulses électriques that runs through our body qui courent dans corps non and supplying energy to everything. et qui a bay énergie à toute bagaille. So let us take a look at the anatomy of the heart. Donc on regarde l'anatomie cœur And as you can see behind me, comme on capable voir derrière, the heart is made up of 4 chambers. ouais cœur gagne 4 chambres là-dedans. The left and the right atrium, Gauche atrium avec gauche, droite atrium droit. atrium and the left and the right ventricles. et gagne droite avec gauche ventricule. Amen. So the blood circulate through the heart Donc sang li circuler dans cœur, through using 2 pathways. li utiliser deux routes. So the first one is the pulmonary circuit, Premier c'est cirque pulmonaire, pulmonaire. yes, and the other one is a systemic circuit, Et l'autre là c'est circuit systemic. systémique. Amen. So deoxygenated blood runs through one side. Sans oxygène nan li courir yon parti, Sang qui pas gen oxygène sang qui pa gen oxygène nan, goes through one side of the heart, li parti yon côté nan cœur and then the heart pumps it out the other side with oxygen. et cœur li pompe li sorti dehors nan l'autre bord avec oxygène. So if that power turns off, Donc si sous ça li fermé, everything don't just shut down. tout bagay pas juste fermé. They will start to die. Y a commencé à mourir. Your organs, Organes yo, they need a constant supply of blood and oxygen. yo toujours besoin yon valeur de plus de sang avec oxygène. Amen. And the blood, however, needs to keep moving. Et sang lui-même faut qu'il toujours circuler. That is why in cases of cardiac arrest Et ça qui fait dans crise cardiaque or heart attack, right? ou bien là on moun fait crise cardiaque, yeah? It's more important that we keep the heart pumping through chest compressions. Li plus important pour nous quitter cœur à battre pour nous faire CPR. Then it is providing mouth to mouth. Et yo capable faire li bouche pour à bouche. Comme si you can souffler. Ou capable souffler bouche dans bouche moun nan. So, in other words, the heart is the control or center. Oui, m'ka dire cœur c'est centre. Just like planes rely on a control tower Même genre avion yo gen un centre
to safely land and take off, qui pour aider yo atterrir bien ou bien voler bien. it is the same way the body depends on the heart as a control tower or Même center Jean tout cœur dépend sous cœur, corps dépend sous cœur qui sont un centre for the organs to function properly. pour organes yo capable fonctionner propre. So the things that are in your heart will somehow dictate the direction of your life. Donc bagay qui dans cœur yo c'est yo même cap dicter direction la vie ou. In other words, wherever your heart is, Nous m'ka dit encore quel côté cœur y est, that is where your life will go. c'est là la vie ou pour aller. So if my heart has a lot of wrong things in it, Donc si kem gen pile mauvais bagay la donne, then my life will be filled of wrongdoings. eh bien la vie m'a plein avec un pile mauvais bagay. If my heart has a lot of sin, Et si kem gen pile péché, then I will live a sinful life. then m'a vivre une vie péché. But if my heart has good things and has Mais Jesus si Christ, kem gen bon bagay, s'il gen Jésus la donne, I will live a life that is fruitful. et m'a vivre une vie qui fructueuse. So, just like, let's take for example in Matthew 6:21, On prend par exemple dans Matthieu 6, for the 21. Bible tells us that for where your treasure is, Et Bible a dit côté trésor y est, there is your heart. c'est là cœur y est. And also Proverbs 4:23 Et Proverbe 4, 23, tells us that for us to guard our heart above all else, il dit pour nous en protéger cœur nous de toute l'autre bagaille, for it is a source of life. parce que c'est la source la vie où y est. But I like the other version that says, Et moi j'aime l'autre version qui dit guard your heart, protéger cœur for out of it flows the issues of life. parce que dans lui-même la problème la vie. Because Absolutely. if you don't protect your heart, Parce que si pas protéger cœur, your life will be filled with issues. et la vie va plein de problèmes. And this is why a lot of times we sit there and blame other people for the things that are going wrong in our lives. Et ça fait un pile de fois nous chita là n'a bail l'autre monde pour chay pour ça mal passé dans vie nous. But we fail to take the Bible as a mirror to analyze our heart. Mais nous pas prendre Bible là comme un miroir pour nous analyser la vie nous. Cœur nous. So you must check your heart, Donc faut ou checker cœur because you can't love if you don't check your heart. parce que ou pas ka aimer si ou pas checker cœur. You can't do good if you don't check your Ou heart. pas ka faire ça bon si ou pas checker cœur. Because as the apostle told us that as much as he would like to do good, Parce que même Jean apôtre Paul dit même l'autre a aimé faire ça qui est bien he finds himself doing the wrong. et les jeunes tête a fait ça qui So est therefore, we mal. must constantly be checking our heart. Donc faut toujours checker cœur nous. So how do you guard your heart? Et comment on protéger cœur? You know, just like a security guard standing at a door, Et même gens en sécurité garde camper dans porte là. their job is to be the filtering system. Travail yo, c'est pour yo filter So like that's for them to detect all the wrong things that may try to come in. pour yo capable détecter tout mauvais bagage qui t'a voulu rentrer. So it is the same way we must try to filter the things that are entering into our hearts. C'est même gens tout nous t'a de filtrer tout bagage qui entrer dans cœur nous. We are to guard our hearts against what comes in and only allow that which builds us. Nous doit protéger cœur nous contre ça qui a entré. What corrupts our heart is to stay out. Parce que ça qui pour corrompre Go on, PKO. cœur pour nous quitter le dehors. Amen. So let us look at the manifestation of the heart. On nous regarde les manifestations cœur. So the heart can only share what it has. Cœur est capable de partager ça seulement gagné. Again, I'm going to go back to that sermon that Evangelist Mardoché preached. Et m'a retourné sur message évangéliste Mardoché te prêché. And for some reason, this message always, I'm constantly being reminded of that message. Et pour quelques raisons, toujours à songer message ça, Is rappeler that- de message ça. You can only give what you have. Ou ka bay ça seulement gagné. You cannot give what you don't have. Ou pas ka bay ça ou pas gagné. So whatever that's in your heart, Donc quel que soit ça dans cœur, that's what you're going to give. c'est ça ou bay. The heart cannot give something that it doesn't have. Cœur pas ka bay yon bagay li pas gagné. What it has come from, what has come from, what we allow to come into our heart Ça nous quitter pour entrer dans cœur nous. is what will produce. C'est ça nous pral produire. It has no say for itself. Ni pas gain cœur pas dire rien pour tête li. The heart cannot choose to allow certain things in and certain things out. Cœur pas ka choisir pour quitter un bagay entrer ou bien pour pas prendre quelque You're the bagay. one that's in control. C'est ou même qui en contrôle. You're the one that's the filtering system. C'est ou même qui
qui c'est système qui a filtré. You're the security guard. C'est ou même qui c'est sécurité. So you must protect your heart. Donc faut que protéger cœur. So most people blame the things in their heart. They said it is because of sin. Et en pile monde yo bay cœur yo potcha yo dit c'est peut-être péché. Yeah, but what caused sin? Mais qui ça qui cause péché? Where does it come from? Qui côté le sorti? And when do you stop sinning? Et qui là où suspend péché? Do you try to deprive yourself of something that you know that's going to lead you to sin? Est-ce que vous essayez retirer corps d'un bagage qui amène à péché? Or do you keep away from tempting situations? Ou bien est-ce que vous juste rester des bagages qui a tenté? Or try to distract yourself? Ou bien pour essayer à distracter tête ou? So a lot of people say that the problem is temptation, but the real problem is the heart. En pile monde dit problème là c'est tentation, mais vrai problème là c'est cœur. Because in the heart, that's where the desires Parce que dans cœur stays. c'est la désir arrêté. Temptation was there, Tentation était là was where sin came from. et là péché sorti. But temptation cannot exist where desires does not exist. Mais tentation pas qu'à exister côté désir pas exister. So you cannot be tempted to do something Ça veut dire pas qu'à tenter pour faire un if you bagage do not want to do it. sous pas de vle faire. James chapter 1 verse 14 and 15 tells us that. Jacques 1 verset Verset 14 à 15. 14 à 15. So, il dit nous comme ça bien vite. Il dit non, mais le 16. But each person is tempted Mais chaque monde yo tenté, when he is drawn away les lui-même li éloigné and enticed by his own evil et li endurci par propre mauvais désir, li mal. desires. Amen. Then after the desire has been conceived, Mais après désir il fin recevoir ou bien it gives birth to sin. et kounya là li produit péché. And when sin is fully grown, Et les péchés même li fin grandi, it gives birth to death. kounya li produit la mort. So li bay again, résultat la mort. temptation alone is not the problem. Donc tentation pour compter c'est pas ça le problème là. What desires do you have in your heart? C'est qui désir ou gen dans cœur. Because without that desire meeting the temptation, Parce que sans désir ça qui a mené à la tentation, it would not conceive sin. di pas ta vinn arriver vinn tourner dans péché. You know, just like it takes a male and a female Même genre c'est un garçon avec une fille to have a child. pour vinn faire un petit monde. You can't take two male Ou pas prendre des garçons and have a child, pour faire un petit or two ou female bien des filles to have a child. pour faire un petit. So one of them, either the male, So in this case, yon là dedans ou bien garçon en casa maybe I'm using a wrong analogy here, but it can be the temptation. capable de tentation And the desire et désir can be that other person. est capable l'autre monde. So now when they both meet together, Donc là tout devini rencontrer ensemble this is when they can give birth. et là les capable produire. Then they can give birth to that child, or in this case, to sin. Ou capable vinn faire petit ça Yeah. ou bien dans cas ça me dit péché. Colossians 2:20 tells us, Colossiens 2:20 dit non. if you die with Christ to the elements of this world, Si vous mourrez à Christ, why do you live as if you still belong to the world? pour qui ça va vivre comme si vous toujours pour monde ça, dans monde ça. And why do you submit to regulations? Pour qui ça vous soumet avec régulation. So if we say that we kill all the things that are in our heart, Donc si nous dit que nous détruit toute bagaille dans cœur that we've turned our backs et nous virer dos non to the world, à monde là and we're trying to serve and live for Jesus, et nous a essayer vivre pour Jésus. so then why do we still live as if we're in the world? Donc pour qui ça nous a vivre comme si nous dans monde là. So in other words, why do we still keep the things of the world in our hearts? On l'autre bagaille encore pour qui ça nous toujours quitter bagaille monde là dans cœur. Why do we love the world so much? Pour qui ça nous aimer monde là comme ça. How come it's difficult for us to detach ourselves from it? Qu'est-ce que ça fait difficile pour nous détacher nous à monde là? Because the Bible tells us that God tells us all the time, if you love me, Parce que bon Dieu dit nous tout le temps, si vous aimez moi, then you will follow my command. eh bien vous suivre commandement mieux. So what does God want us to do? Donc qu'est-ce que bon Dieu veut pour nous Or faire? what does he want of us? Mais qu'est-ce que bon Dieu veut de nous? God wants our heart.
Bon Dieu veut cœur non. He doesn't want your money. Il va veut corbeau. He doesn't want your gift. Il va veut cadeau. He doesn't want your talent. Il va veut talent. He doesn't want your Il status, va veut statut. your Ou knowledge, bien connaissance ou excuses, ou bien excuse ou success or deeds, bien or good succès deeds, ou bien bon travail au faire even accolades, accomplishments. ou bien accomplissement au He faire. wants a relationship. Mais il veut une relation. But God cannot have a relationship with you without you opening your heart to Him. Mais bon Dieu pas une relation avec ou si ou même pas ouvrir cœur. So it is the same way if when I approach Sister Nana, Et même Jean les moins approcher Sister Nana. if she didn't open up her heart to me, S'il pas ouvrir cœur bon moi. but first to God and then to me, Au premier à bon Dieu après à moi-même. right now we wouldn't be where we are. Mais kounya nous pas côté nous ya là. Because it takes two Parce que il prend deux to have a relationship. pour capable une relation. And from the beginning, God has been seeking, Et dès le commencement bon Dieu a cherché. He's been seeking after us. Il a cherché nous. He wants to have a relationship with us. Il veut une relation avec nous. So a closed heart is not going to let God in. Donc un cœur qui fermé pas quitter bon Dieu rentrer. Because God respects your free will so Parce much, que bon Dieu aime volonté, volonté ou so much, tellement that He's not going to force Himself in. donc il pas forcer tête y rentrer. He's going to let you open the doors to your heart, Et of your heart, la quitter ou même pour ouvrir propre cœur to Him. pour lui-même. So if the heart is crooked, Donc si cœur ou li mal, then what good is it to God? then qui ça la prendre bon Dieu? You know, it's sad to see. I was reading the story Donc ça vraiment triste, nous avons lu une histoire of Balaam and Balak, de Balaam et Balak. where we saw that even an animal had more discernment Côté nous même bête yo gen plus discernement than man. que les hommes. Can you Amen. imagine that? Ka So imaginer ça. when you close your heart to God, Donc là on ferme cœur pour bon Dieu. you've you know, I don't want to say that word, but it's like you've become less intelligent, Ou vini pisot. and you become dumb, even more Ou vini dumb pi mal, ou vini pisot than that donkey. que bête là. So you need to open your heart if you need discernment. Donc faut qu'on ouvre cœur si vous voulez You discernement. need to open your heart if you need wisdom. Vous voulez ouvrir cœur si vous voulez la sagesse. You need to open your heart if you want to love. Faut qu'on ouvre cœur si vous voulez aimer. Because no one can give anything with their hands closed. Parce que pas gen moun qui ka bay yon bagay avec So men fermé. likewise, you cannot produce the good things of the heart if you close your heart. Et même gens ou pas ka produire bon bagay dans cœur si cœur fermé. You know, this is one of my favorite verses. As every time I'm praying, C'est une nan verset préféré me m'a prier. a lot of times I would recite it. En pile les fois me juste après citer. And that is Psalm 139, verse C'est- 23 C'est Somme 139 verset and 23. 24. Verset 24. You know, it says, "Search me, O God, Il dit cherchez-moi and know my heart. et connais qu'aime. Test me and know my concerns. Il dit testez-moi et connais inquiétude moi. See if there's any offensive ways in me, Gardez si ouais gen mauvais bagay nan moi and lead me in the everlasting way." et menez moi nan route éternelle là. So we need to let God into our hearts so He can cleanse us from all the bad things that are in there. Donc faut nous quitter bon Dieu entrer dans cœur nous pour clean tout You know, bagay qui pas bon nan nous. From the time that I've been speaking to Pastor Gillard years ago, Et depuis l'aime commencé à parler avec pasteur Gillard des there années de is cela. something he always tells me. Et gen bagay li toujours dit. Until this day, Et pour juste kounya, I keep reminding myself of it. il me toujours a rappeler tête moi de. He always says, "Hubert, Il toujours dit Hubert, make sure fais sûr that whatever that you're doing, que tout quel que soit ça va faire, your heart is clean. cœur ou li propre. Make sure that your conscience is clear." Fais sûr que conscience ou li clair. And that thing stuck with me. Et ça arrêté avec moi. And every time that I am about to do something Et or chaque have done fois something, que font bagay ou bien si me te fait un bagay, I try to go back to what he said to me. moi essaie retourner sur ça te dit. I ask myself, did God find pleasure in this? Et demander tête moi, est-ce que bon Dieu te prend plaisir dans How ça? did it benefit the kingdom? Et qui gens te bénéficier How royaume? did that affect the person? Et qui gens ça t'a affecté moun nan? But without God in your heart to search you Mais sans bon Dieu dans cœur qui pour chercher, and lead you in the everlasting qui way, pour guider ou dans route éternelle là. you would never be able to do that Ou pas self-analysis. jamais capable faire analyse de soi ça. You would never be able to check yourself Ou pas jamais capable checker propre tête ou. to see if you're in the right path. Pour voir si que ou même on a bon chemin. So therefore, we need to pray.
Donc c'est ça fait nous besoin prier. We need to confess. Nous besoin pour nous confesser. You know, nowadays it's sad to see that church don't like to confess and Oui. testify. Quand il y a les tristes pour être en l'église pas veulent confesser ou bien témoigner. You know, it's like we're all acting like Pharisees now. C'est-à-dire nous tous connaissons nous tant que pharisiens. We walk a certain way. Nous marcher en façon. We talk a certain way Nous parler en façon. just to please others. Juste pour faire l'autre plaisir. When we know deep down that's not us. Mais nous connaissons au profond que nous When we know deep down that's not a reflection of our Mais nous hearts. connaissons au profond que nous savons réflexion. We just do it so people don't say, "Oh, look nous at this juste person." faire pour moun pas longer doit sur nous. Puis on va dire, "Bah, tel ça me doit que chanter là." So that they don't say it's not this person who was just singing. Et bah, lui même doit que jouer keyboard là. Isn't it this person who was playing the piano? Qui j'en fait la magie comme ça? How would they react like this? It's, you know, it's easy for us to close our hearts. Nous, elle est facile pour nous fermer que You know, nous. this world is filled with things that can hurt us. Mais monde ça est plein à barre qui capable faire nous mal. You know, whether it's objects or people. Quel que soit été objet ou bien monde, There are a lot of things that can hurt us. il y a un pile barre qui capable faire nous And mal. of course, when you're hurt, Mais et bien sûr que là où fait mal, what a lot of us will do ça en pile dans nous pour le faire. is that we'll act like a turtle Et nous venons agir tant qu'on tortue. and we'll just go back into our shell. Nous juste entrer dans coquino. dans coquino. So instead of going, instead of not the physical shell, but the hearts, we'll close the doors of our C'est hearts. pas coquille physique là, mais dans cœur nous juste fermer pour So cœur. we'll say, you know what? The Bible says for me to guard my heart. Mais nous dit Bible a dit pour nous garder cœur nous pour In order for protéger me to cœur. guard my heart, Et pour me capable protéger cœur, I'm gonna kick you out of it, et méthode là-dedans. and I'm gonna lock you away forever. Et me juste fermer ou lock pour tout. And if you can, you put two cherubs with swords of flame. Et sous capable vous mettez deux anges avec Des chérubins. épée du feu. Amen. On t'a mis des chérubins à toute épée tout lui, Vous man. mettez deux chérubins avec épée. Oh, you would put two cherubim with two sword of fire. Et pour faire si que vous dites, regardez, well, let's see nom ça vient là, And you would make sure and tell them, you see, when this person is coming, courir derrière avec bâton. run after them. Et ça nous fait. That's what we do. Que nous venons tous en prison. Our hearts now become a prison. Et cependant, si nous t'avons posé nos questions, But if we were to ask ourselves the question, combien de fois nous-mêmes nous faisons au monde? how many times we hurt someone else? Et pas seul monde qui a fait ça. It's not others who hurts us. En pile fois, nous aimons jouer victime. A lot of time we play the victim. C'est seul nous-mêmes qui toujours It is froissé. only us who got hurt. C'est seul nous-mêmes qui ont un sentiment. Only us who have sentiment or feelings. Et l'autre monde tout. But what about the others? Pas oublier que chaque réaction Don't forget that every reaction, est faite à cause d'une action. it happens because of an action. So, si vous pas faire une action, Meaning, had you not done an action pour te recevoir réaction, je for you vais to receive that reaction that you received, on va pas chita là pour blâmer l'autre monde. now you can't just sit here and blame the other person. Parce que il prend, tant que pasteur que la dernière dit, As Pastor Gillard usually says, il prend deux monde pour it tango. takes two to tango. Bah, on s'y me dit bien en créole. All right, so therefore, So, donc, and let's take a look at James 5, chapter 5, à nous garder Jacques chapitre 5, verse 16. verset 16. It says that we need to confess you need to confess your sin Il dit faut que nous confesser péché nous to one another pour à l'un à l'autre and pray for one another et pour nous capable prier pour l'autre, so that you may be healed. pour nous capable guérir. The prayer of the righteous person Donc prière yon monde qui marche droit devant bon Dieu. is very powerful and effective. Li gen pile pouvoir. Now this verse is heavy. Et verset ça li fort en pile. Si il dit comme ça que prière nous, Et li dit it says our prayer, prière mon jisio, the prayer of the righteous, li puissant et effective. it's powerful and effective. Ça veut dire moun qui jisio ça, il t'a de nous-mêmes, bah oui. Meaning the righteous should be us. Mais qui j'en fait pour ta effectif? But how would it be effective? Il dit comme ça pour nous confesser. It says we are to Et confess. cependant nous pas jamais confesser.
Yet we do not like to Pour confess. confesser, il faut qu'on ouvre le cœur. For us to confess, we have to open our Pour heart. confesser, il faut qu'on honnête. For us to confess, we have to be honest. Pour confesser, il faut qu'on sincère. To confess, you have to be sincere. Une fois, j'ai prêché frère Joam, non? I remember the sermon of Brother Il Joan t'a prêché sur sincérité de cœur. as he was preaching on sincerity of So, heart. ou pas qu'à confesser, soit cacher série de bagailles. You cannot confess if you are hiding certain Et même things. Jean Noël qui est docteur ou And souffre the de same maladie, when you go to the doctor, et puis tu dis doc, OK, ou gonna souffrir un problème tête fait mal, you could have a headache. mais ou connaissez dents qui cause tête trop fait mal. And you know it's because you have a toothache, you have the headache. Ou même qui pèse outil dentiste yo, You who's scared of dentists, kounya là ou dit docteur bon, m'te tête fait mal oui. and now you just tell the doctor, I have a headache. Par contre si c'est manger, beaucoup manger. I don't know if it's because I have not eating yet, Par contre si c'est stress, or if it's stressed, par contre si c'est problème là vie, mais or docteur m'gon maybe tête it's fait problem mal. of life, but I have a headache. Et cependant on connaît ces dents qui causent tête trop fait mal. But at the same time, you know it's because of the toothache you Et have ou the pas voulez headache. confesser, ou pas voulez bailler toute vérité. Yet you don't want to give the whole truth. Le moment où on va bailler toute vérité, And the moment you do not give the whole ou pas truth, les l'autre bagaille qui est menteur. it's nothing else but lies. So, on nous regarde bien vite dans Matthieu 15. Let us look really quick in Matthew 15. Matthieu chapitre 15. Matthew chapter 15. Verset 1er à 9. Verse 1 to 9. I'm going to be reading it in English, right? Then Jesus was approached by the Pharisees and scribes from Jerusalem, who asked, "Why do your disciples break traditions of the elders? For they don't wash their hands when they eat." He answered them, "Why do you break God's commandment? Because of your tradition. For God said, honor your father and mother, and whoever speaks evil of the father or mother must be put to death. But you say, whoever tells his father or mother whatever benefits you might have received from me, a gift committed to the temple. He does not have to honor his father. In this way you have nullified the word of God because of your tradition. Hypocrites, Isaiah prophesied correctly about you when he said, this people honors me with their lips, but in their hearts is far from me. They worship me in vain, teaching as doctrines human commands. So in this passage, And dans passage ça, we can see that the Pharisees were great at living a traditional life. nous les pharisiens étaient bien ils étaient forts dans les vie traditionnelle. They're great at keeping up appearances, Et ils étaient forts dans kembe apparence. but their heart is deceitful above all Mais things. cœur eux était vraiment déçoit, Décevoir. décevoir. Yeah. So, as Christians, unfortunately, Comme chrétiens, we've malheureusement, become like the Pharisees, like I mentioned earlier. nous vîmes même j'avais pharisiens, même j'avais dit tout à l'heure. We learn how to walk the walk Nous apprenons qui gens pour nous marcher, and talk the talk. pour nous parler, But deep down, mais au profond cœur, we have no substance. nous pas de substance. We have nothing in our hearts Nous pas de rien dans that cœur reflects the walk that we're walking qui reflète marche que nous marcher, and the talk that we're ou talking. bien parole que nous parler. So they said, eat, and so they learn how to eat and speak properly. Yo apprendre qui gens pour manger et parler. Wow. So do we come together just for the sake of coming? Mais est-ce que nous venons rassembler ensemble juste pour nous capables rassembler? Take a good look at yourself. Mais gardez propre tête, non? What do you think made David so special? Qui ça vous pensez qui fait David spécial? What do you think made God love David so much? Qui ça vous pensez qui fait bon Dieu aimer David en pile comme ça? Do you think it was because he learned how to walk a certain way or talk a certain way? Vous pensez parce qu'il était apprendre qui gens pour te parler en façon, bien marcher en façon? Or do you think it's because he had a pure heart? Ou bien parce qu'il était un cœur qui pur? Because he was honest with God? Ou bien parce qu'il était honnête à bon Dieu? His willingness led, he was willing to be led by God. Il était quitté tête libre, guidé par bon Dieu. You know, we speak a lot about unity, Et nous parlons en pile de unité. but I tell you, if you don't open up your heart Et m'a dit, si vous pas ouvrir cœur and let God work in you, et quitter bon Dieu travail we will non, never be united. nous pas jamais unis. If you don't open up your heart Si vous pas ouvrir cœur and let God in,
et quitter bon Dieu rentrer. we would never become a powerful church. Nous pas jamais venir l'église puissant. And it'll be sad to see demons worshiping amongst us. Et la triste pour les démons qui adorer dans mi-temps nous. All because we don't want to confess to one another. Tout parce que nous pas voulons confesser l'un à l'autre. All because we don't want to be true with each other. Tout parce que nous pas voulons chita ensemble à l'autre. Honnête. Honnête ensemble avec l'autre. So we need to check our heart. Donc faut que nous checker cœur nous. We need to have the desire to please God. Nous devons gagner un désir pour nous faire bon Dieu plaisir. Because that's what David had. Parce que c'est ça David te gagné. In the midst of him taking care of all the animals, Et malgré il t'a prend soin tout animaux yo. his only desire was to please God. Seul désir c'était pour faire bon Dieu plaisir. So we need to learn from David. Donc nous devons apprendre de David. It's not easy what I'm saying. Mais il est pas facile ça m'a dit. Me myself, I haven't fully attained to that level yet. Moi pas arriver dans niveau ça. But every day I try and ask God to help me please him. Chaque jour m'a essayer m'a demander bon Dieu aider pour me faire plaisir. You know, Pastor Gideon and Pastor Gillard C'est pasteur Gédéon et pasteur Gillard. can try to show me how to please God. Yo capable essayer montrer qui me faire bon Dieu plaisir. But who can better show me how to please God but God Mais qui himself? monde qui capable vraiment montrer qui me faire bon Dieu plaisir? They can try to show me how to please God based on the way that they're pleasing God. Yo capable essayer montrer qui me faire bon Dieu plaisir, yo même yo faire bon Dieu plaisir. But God may want me to please him in a different way, but Mais that bon may give Dieu- the same result. Ka vle pour moi faire plaisir dans l'autre façon qui a pas même résultat. But you can't do that without a relationship with God. Mais on pas qu'à faire ça sans relation à bon Dieu. And you can't do that without you opening up yourself to God. Et on pas qu'à faire ça sans que ou même ou pas ouvrir cœur So au it's bon Dieu. all about love and a pure heart. C'est tout de rapport de ouvrir cœur au bon Dieu. You know, if God were to expose our hearts right now so others can see, Nous si mon Dieu t'a vle ouvrir cœur nous pour l'autre cas ouais konya. will you be proud of what they'll be able to see? Est-ce que tu es fier de ça mon t'a pour dans cœur? Think about this. Pensez de ça. If God were to come and, oh, you guys are perfect. If God were to come and open my heart right Si now, mon Dieu t'a venu pour l'ouvrir cœur konya. will I be proud of what's inside? Est-ce que moi-même moi t'a fier de ça mon t'a pour dans cœur? But we claim that we're transparent, right? Mais en même temps n'a dit nous transparent. We claim that we're an open book. Et n'a dit nous sommes un livre qui ouvre. But we only expose the things that we want others to see. Mais nous seulement exposer ça que nous voulons l'autre monde ouais. I like to watch a lot of testimonies on YouTube. Moi j'aime regarder un peu de témoignages dans YouTube. And there was this testimony of a lady that had a near-death experience. Et t'as un témoignage d'une dame qui était presque morte. Now, disclaimer, I'm just simply reciting what I watch. Je dis ça me ouais. So the lady named Queen, Et non dame nan c'est Queen. and she had an encounter, Elle était une rencontre. and she saw hell. Et li ouais l'enfer. And what she saw was, Et ça le ouais. she saw, it's like someone that appears like Jesus or an angel. Et li ouais un monde qui paraît tant que Jésus ou bien un ange. And then she heard a loud voice. Et li tendait une voix qui fort. And according to the story, the voice sounded like God's voice. Et à propos de l'histoire, voix assemblée à voix bon Dieu. So she said that the voice told her, I made the sun Et voix dit moi fait soleil. and the moon. Et la lune. There is light wherever you go on earth, Gain lumière tout côté où aller sur terre. and your eyes can adjust to it. Et yeux ou capable ajuster. But she said in that story that in hell, Et Lise dit dans l'histoire dans l'enfer. the darkness was so dark Fait noir était tellement fait noir that her eyes couldn't adjust to it. que yeux li pas capable ajuster sur. If we were to turn off all the lights right now, Si nous t'a fermé toute lumière au konya. I'm pretty sure your eyes would somehow adjust. Moi quoi que yeux t'a vinn ajuster sur. But she said the darkness was so thick that it was alive. Mais il dit fait noir était tellement près c'est comme s'il était vivant. She said she saw a room called the Living Dead. Et il dit li ouais yon chambre qui relait mort vivant. Amen. And in that room, it has a bunch of diamonds. Et dans chambre ça gen pile diamant. And diamonds was everywhere on the people's clothing. Et diamant était tout côté sur rad monde.
So this place, according to her, God told her this place is for Christians. Et à propos des filles, il dit bon Dieu dit place ça c'est pour chrétiens. So this place is for Christians that are clean on the outside. Il dit ça c'est pour chrétiens qui propre dehors. And that's what the diamonds represented. Et ça diamant représenté. But their hearts is filled with sin. Mais cœur plein avec péché. So they were alive on the earth Donc ils étaient vivants sous terre while they were spiritually dead. pendant qu'ils étaient morts spirituellement. So that place she saw in the spiritual realm, that's what she saw. A bunch of Christians, that's where they were. Donc place ça li ouais dans realm spirituel là, les chrétiens c'est là où étaient. Even though they were alive physically on earth. Donc même là ils étaient vivants sous terre. So let God prepare your heart. Donc quittez bon Dieu préparer cœur. I don't think any of us want to be in that room. M'pas quoi ken nan nous t'a vle dans chambre ça. Though we may not be in that room, Oui nous ka pas dans chambre ça. but sometimes our actions Mais des fois action nous. may show otherwise. Li ka montrer l'autre pareil. You know, God prepared the heart of the woman who had little flour and oil, Oui, bon Dieu t'a préparé que dame qui te gagne un petit calfarine but avec because lui. she had an open heart and obedient heart Mais to parce God, qu'elle était gagne un cœur qui ouvert, un cœur obéissant à Dieu. God blessed her abundantly. Et bon Dieu te béni abondamment. So I don't know what you're going through. Donc m'pa connait que ça ou même I passer. don't know who hurt you. M'pa connait qui moun qui fait mal. I know it's not easy to forgive. M'connais li pas facile pour pardonner. Let go of the past. Mais qui te passé à aller. Let God in. Qui te bon Dieu rentrer. If you truly say that you're a new creature, Si vous vraiment dit que vous sont nouveau créature, open your heart to God, ouvrez cœur à Dieu. because He's not coming for those that have their hearts closed. Parce qu'elle pas venir pour ça ou qui gagne cœur fermé. You need to push yourself. Faut que vous poussez tête. I need to push myself. Faut que vous poussez tête. I need to push myself to love more. Pour capable faire plus effort pour aimer plus. I need to push myself to forgive more. Vous faire plus d'effort pour pardonner plus. We need to push ourselves Nous devons faire effort more to make room for God. plus pour nous capable faire place pour bon Dieu. So today, ask yourself that question again. Donc à soir demander tête nous encore. If God were to open your heart right Si now, bon Dieu t'a ouvert cœur kounya, will you be proud of what's in it? est-ce que vous êtes fier de ça qu'il a donné? May God bless you. Bon Dieu béni. Nous le